Kāti, nō te Wenerei ka āta mātakitaki tātou i te karere nei i te pūrongo mō Ngāti Oneone me tā rātou aukati huarahi kia hoki anō ai ngā whenua o te hapū i raupatutia ai i ō rātou tūpuna i raro i te ture tūmatanui neke atu i te 100 tau ki mua. Nā, ko tā rātou porotēhi e hāngai pū ana ki ngā rōpū e toru, arā, ki a Eastland Port, ki te Kaunihera ā-Rohe me Trust Tairāwhiti. E te iwi nō te pō nei ka pūrero ake he kōrero nui anō mō tēnei take. Nā reira, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tā tātou tangata o Tūranga FM, ki a Mātai Smith, ko ia hoki i te aruaru i ngā aupiki me ngā auheke o tēnei kaupapa nei. Nō reira, e te tuakana Mātai, he rongo pai, he rongo aha rānei i puta ake inā pō? Tika tonu tāhau te manahau he rongopai, whai muri i ngā rā 102 e noho porotū ana rātou ki runga i tō rātou ake whenua. Kua waitohu a Ngāti Oneone me Trust Tairāwhiti i tētahi kawenata arā he tauākī whāinga hei whakapūmau i tētahi hōtaka mahi ngātahi. Nā, kei roto ko te whakahoki mai i ētahi taitara whenua motuhake ki Hirini Street he tino taonga ki a Ngāti Oneone, anei kei te kitea e tātou ētahi o aua whenua rā. Me te whakatū hononga toitū i waenga i te Trust me te hapū, ā, me te tautoko ā-pūtea mō ngā kaupapa ā-hapū e kawe ana i raro i te anga mahi a te Trust, arā, ko He Rangi Tapu, He Tohu Ora. I kōrero au ki a Doug Jones, te tāhuhu rangapū o Trust Tairāwhiti i tēnei ata kia rongo ai au i ōna whakaaro. Doug, inātahi rā i kī mai koe i te kimi koutou o Trust Tairāwhiti i tētahi ara whakamua me tētahi hononga mauroa me kī, he tīmatanga pai tēnei, nē? Āe, he tīmatanga pai, he huarahi hou mō tātou o Trust Tairāwhiti me Ngāti Oneone kia hikoi tahi ki tēnei huarahi hou. Ā, me kī rā, i te otinga, i te mutunga o te hainatanga o tēnei kawenata ka hiki te wairua, he nui ngā katakata, he nui ngā waiata hoki. Nā, i hui tahi ngā māngai o ngā taha e rua ki te tari o Doug mō te hainatanga inanahi rā, ā, i reira hoki taku kōkā, a Harata Gibson. O tēnā anō koe e te kōkā, katahi anō ka mutu tō kauhau ki ngā tamariki o Elgin, e kauhau ana i te rongopai? Āe, āe, e kauhau ana i te rongopai, ā, me ngā hītori, ā, tae noa atu ki te rongopai. Nō inanahi rā i waitohungia e koutou me Trust Tairāwhiti te kawenata nei, he aha ngā kōrero matua kei roto? Ngā kōrero pai, he rongo pai, ā, kei roto i te kawenata rā he mea kua whakaae mātou, rātou hoki kia te anga whakamua mō te hapū, ā, mō te whakatau i ngā hē kua pēhina i a mātou, me te te anga whakamua me ngā mahi waenganui i a i a māua ko te ko te Trust Tairāwhiti he aha ngā mea pai, ā, ka whiriwhirihia, ā, ka ka puta i ngā hua pea, āe. He aha te mahi mā Ngāti Oneone ināianei? He hiki ā koutou taputapu, he hoki ki te kānga, he aha rānei? Ākuni, ākuni pea, rua marama pea ka hikina te, ngā ahi, ā, te rua marama kia, he wā mō, mō te Trust Tairāwhiti, te Port hoki, ā, me GDC, ki te huri i ngā taitara o ngā whenua ki a mātou o Ngāti Oneone. Nō reira, ahakoa he rongopai nui tēnei mā Ngāti Oneone, pēnei i tāu i rongo ake nei, ka mātai katoa ngā whatu ki te Kaunihera ā-Rohe o Tūranga me tā rātou tauākī whāinga ka whakatakotohia ki tā rātou hui a te Tāite e tū mai nei. Te Manahau. Ka pai mātai he rongopai, he rongopai mō te hapū o Ngāti Oneone. Katoa katoa te ao Māori e hurō ana.